Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bijahi sayyidir rasul ila hadrati muallif wa muhakkik hadzal kitab as-sayyid Alwi bin Sayyid Abbas Al-Maliki Al-Hasani wa Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani wa ila Sayyidi Al-Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila arwahi Abu Yahma Sayyid Dahlan wa Abu Yah Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa Ummina Khalifatu Zahra wa man khususan ila almarhum Kiai Haji Ali Fatah Pondok An-Nur Bulu Lawang wa ila jami walidina muallimina masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah majelis rutinan pengawasan Selasa malam Rabu rahimakumullah. Sebelum mangke kita akhiri pengawasan niki dengan bacaan doa tahlil yang barusan kita baca, yang kita tujukan khusus untuk Romo Yai almarhum Yai Ali Fatah Pondok An-Nur, yang beliau adalah abah dari salah seorang pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum, yaitu Mas Anwar, dan besan saking Gus Ridho yang pada malam hari ini ditahlili yang ke-40 harinya. Ya. Kita melanjutkan sekedhik pengawasan saking kitab Fathul Qorib Mujib yang disusun oleh Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Pada melanjutkan bahasan yang lalu tentang anjuran atau dorongan untuk sabar terhadap orang-orang yang meninggal di antara kita, maupun sabar dalam menghadapi musibah dan lain-lain. Pada bahasan yang lalu kita diberitahu satu dasar saking Quran surat Al-Baqarah 155, di mana Allah SWT berfirman, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sungguh kata Allah, aku memberikan ujian kepada kalian semuanya bisyai'in, dengan sedikit, minal khaufi, dari rasa takut, rasa khawatir, wal ju'i, dan lapar atau kekurangan dalam hal memenuhi kebutuhan hidup kita masing-masing, wa naqsim, dan kekurangan minal amwali, baik dari harta benda maupun wal anfusi, dan jiwa, apakah sebab kematian, sebab sakit, sehingga dia tidak bisa memaksimalkan apa yang sudah dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa diri ini, wat samarot, dan buah-buahan. Bisa juga diartikan samarot di sini adalah pertanian itu ngarane? Pangan, ya, kekurangan pangan. Ataupun as-samarot diartikan dengan atofnya, sambungnya kepada naksin minal amwal wal anfusi was samarot, kekurangan dalam harta dan jiwa dan anggota badan. Mungkin ada yang tidak sempurna kondisi fisiknya, atau secara dohir lengkap tetapi secara fungsi tidak. Oke. Semua itu merupakan ujian saking Allah Subhanahu wa taala, yang kemudian Allah mengakhiri ayat ini dengan firman-Nya wabasyiris shabirin. Maka berikan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar.
Siapa itu mereka orang yang sabar? Lanjutan ayat niku 156-nya yaitu alladzina idza asobathum musibah, yaitu orang-orang yang jika menimpa kepada mereka satu musibah atau bala, cobaan, ujian, qalu, mereka mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Inna, sesungguhnya kita semuanya lillah, milik Allah. Kita semuanya adalah hamba Allah. Kita semuanya adalah wayangnya Allah. Maka terserah Allah mau melakukan apapun yang dikehendakinya. Wa inna, dan kita semuanya ilaihi, kepada Allah, roji'una, pasti akan kembali menuju akhirat kelak. Fayujazihim, keterangan ten ayat niki ngapunten ten catatan kaki ten kitab niki, fayujazihim, maka Allah akan membalas atas perbuatan kita selama di dunia. Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarron yarah. Sekecil apapun yang kita lakukan pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah itu perbuatan baik khairon maupun perbuatan buruk. Lalu dalam ayat lain Allah Subhanahu wa taala menyebutkan innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Bahwasanya orang-orang yang sabar mereka akan dibalas, mereka akan menerima pahala mereka bighairi hisab, dengan tanpa hitungan, dengan tanpa bilangan. Sering kita singgung bahwasanya amal perbuatan manusia, umat Islam, perbuatan baik yang didasari dengan iman, ini akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau perbuatan jelek, kita niat melakukan keburukan, boten langsung dicatat elek. Begitu kita melakukannya baru dicatat. Dalam keterangan lain, begitu kita melakukan itu pun tidak langsung dicatat. Ya, diterangkan di satu kitab Jawahirul Lu'liyah Syarah Arba'in Nawawiyah, ada keterangan hadis bahwasanya ketika seorang melakukan keburukan, maka malaikat rahmat, malaikat yang menyebarkan kasih sayangnya Allah, mengatakan kepada malaikat pencatat amal buruk sebagai salah satu divisi malaikat adab, ojo dicatat dhisik. Jarine Gusti Allah kalau dicatat dhisik. Lho apa BE terus nyesel. BE terus tobat setelah melakukan keburukan. Diterangkan dalam kitab Jawahirul Ulia itu dibatasi sampai 6 jam. Kita bisa membayangkan sendiri. Kita melakukan keburukan, niat tok dereng dihitung. Begitu melakukan tidak langsung dicatat, nunggu sampai kurang lebih 6 jam. Kalau dalam jangka waktu 6 jam, bahasa kok ono 6 jam barang, bahasa keterangan kitab niku rubu'ul yaum. Rubu'ul yaum niku seprapate dino. Seprapate dino kan berarti 6 jam. Ngaten kalau ndamel bahasa 6 jam niku mengartikan rubu'ul yaum niku wau. Maka kalau menyesal ndak jadi dicatat. Tapi kalau dia ndak nyesel, apalagi mungkin sudah ditutup, ndak ada yang tahu, sebagai bentuk kasih sayangnya Allah kepada hamba, menutupi aibnya, menutupi cacatnya, terus malah disebarluaskan, pasang di status, aku mau mari nginceng, ngono nggih, awan-awan mau mari nginceng tonggoku seumpami, atau mantur nopo mawon pun, maka ya jadi catatan amal buruk, itu karo keburukan. Tapi kalau kebaikan, niat tok satu pahalanya. Begitu dilakukan, maka pahalanya bisa berlipat 10. Bahasa Al-Quran, setiap kebaikan itu bi asyri amsalihah, dilipat gandakan 10 kali lipat. Dalam ayat lain dilipat gandakan sampai 70 kali lipat. Yang lain 700 kali lipat. Yang lain 7.000 sampai tak terhingga. Itu satu amal baik. Walaupun sekecil apapun, Kanjeng Nabi dawuh, berbuat baiklah kalian kepada orang lain walau bisyikki tamrotin, walaupun dengan syikun itu ada yang mengartikan separuh, ada yang ngapunten saking bahasa Arab kuno, jangan bayangaken kurma, jangan bayangaken kurma, terus ada bagian yang agak meruncing,
Sing lek pas nyantol ten dahane sing wonten napa? Ini kan terus wonten bekase bunder alit ngoten. Niku sing walike. Sing pucuk sing rada lincip niku. Niku sikun. Jadi ndak sampai separuh. Masih cara gampangnya masih sak pucuk kurma. Ya. Kata Rasulullah, berbuat baiklah walaupun kalian hanya bisa memberikan kebaikan sepucuk kurma. Ibarat kita niki seumpami jenengan mantun niki kirangan biasanya wonten maem-maeme no mboten semrap. Soale wonten maem-maeme, wonten kerupuk ibarate, nggih. Ana kerupuk dengan pun mangan wisan. Mangan mboten cokot dicukleki kerupuke. Terus semrap jajare, "Lho, jangan gak ana kerupuke ta? Aku mau mbuh gak lali paling mbak-mbak." Lha karek titik iki. Walaupun sak cuwil kerupuk nih. Ada nilainya, Pak. Ada nilainya. Atau mungkin ada kawan kita yang mungkin seneng sambel, so, kita ndak makan sambel. Terus, "Lho, sampean seneng sambel, aku gak sampean pangan." Mek sambel tok. Wonten nilainya. Selama apapun itu didasari dengan iman, ada nilainya, Pak. Makanya niku monggo kita saestu-estu memanfaatkan keimanan yang telah dititipkan oleh Allah kepada kita semuanya ini, kita manfaatkan sebaik-baiknya dengan banyak melakukan kebaikan. Kita mboten semerap. Kebaikan ingkang pundi sing mangke bakal ngangkat kita mboten semerap. Kebaikan mana yang punya nilai besar dalam kehidupan kita ndak tahu. Panjenengan sering mireng bagaimana sinten Imam Ghazali, nggih. Namun gara-gara maringi napa? Memberi minum lalat. Waktu ngarang kitab ndamel pen tutul ngoten niku. Terus pas ditutulaken badhe nulis ngeten terus wonten laler mencelok ten pucuke napa? Tinta niku wau. Kok terus di napa disedot diombe. Ditingali lho, arek iki ngelak arek iki. Dados meneng tok ngeten iki lho, sabar meneng tok. Diombe, engko lek wareg lak ngale dhewe. Nggih. Tidak akan ngoten. Bukan dari karangan kitabnya, bukan dari puasanya, dari sholatnya. Beliau ahli ibadah, ahli ilmu. Tetapi beliau mendapatkan anugerah besar dari Allah karena rasa sayang kepada seekor lalat. Sayyidina sinten? Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari. Sahabat Muhajirin, orang ke-8 yang masuk Islam. Beliau mendapatkan anugerah yang besar di sisi Allah karena memberi makan semut. Semut, Pak, paringi gundis. Mari ditimbali Abu Dzar, anake semut. Dzar niku maknane semut. Abu Hurairah anake kucing, Dzar niku semut. Nggih. Karena beliau kadang-kadang mendel ten pojokan lawang ngoten niku kali ngekeki gula. Lah apa sampean? Ngekeki arek-arek iki. Gula sak pinten sih katahe gulane. Nggih. Kali ditingali ya wis mari ngekeki ndang ngali ta. Ditingali mawon semut. Nggih. Aku belajar nang semut. Beliau dipanggil Abu Dzar, salah satunya selain niku wau amalnya tan semut kali berguru kepada semut. Nggih. Wonten kitab-kitab wonten cerita berguru kepada semut niku ceritane Sayyidina Abu Dzar. Karena beliau ningali semut niku, lah apa sampean belajar apa kok semut? Aku ndelok semut cilike sakmono lho iso ngangkat gula. Nggih. Ambek miring-miring doyong-doyong mlaku nang omahe. Aku bayangno kira-kira mben aku ndek akhirat iso gak ya nggawa napa? Nggawa ganjaran koyo semut ngono iku sampai mengke-mengke sampai gak kuat saking nggawa akeh. Bayangaken ngoten, belajar kepada semut. Sayyidina Imam Shibli ten kucing. Imam Shibli kucing. Beliau diangkat derajatnya oleh Allah. Kemudian pernah suatu hari diimpeni terus ditangleti. Saman ro apa sampean kok dimulyakno mbek Gusti Allah. Nggih soalé kula ngeten ndak. Ngapunten, keliru sanes Imam Shibli. Imam Nawawi. Nggih, Imam Nawawi itu karena napa namanya ten kucing. Sama niling biyen tahu melaku-melaku di pasar. Ya, kemudian Anda melihat seekor kucing kecil yang katuen, nggih. Depis katuen di pojokan terus sampean joko, mari ngono sampean napa? Dilebetaken ten klambine ngeten. Nggih. Lah Imam Nawawi ceritane nyalap kucing ten lebet. Dados seumpami nggih ngeten iki matun damel klambi terus damel jaket ngeten iki.
dirangkul ten jakete ngeten. Kalau Sayyidina Abu Hurairah dilebokno ten lengene. Karena lengene napa? Lebar. Nggih. Terus kucing cilik niku dilebetaken terus ditekuk ngeten. Ya ceritane Sayyidina Abu Hurairah ngoten. Terus lek ngaos kali Kanjeng Nabi moro-moro lek tangannya diluruskan ngeten medal kucing saking Spiderman metu anu niki metu kucing Sayyidina Abu Hurairah. Nggih. Niku sampai timbali Sayyidina Abu Hurairah. Sama-sama anu Imam Nawawi Sayyidina Abu Hurairah ten kucing, welase ten kucing. Gara-gara niku nggih kula imut yaiku gara-gara engkau diangkat ya. Jadi sekecil apapun perbuatan baik itu pasti akan menerima balasannya, dicatat dan menerima balasannya. Tetapi untuk masalah sabar kata Allah bighairi hisab. Dano hitungane. Ya. Ini diperuntukkan disimpan oleh Allah. Dalam keterangan bighairi hisab ini salah satunya kisah tentang hadis orang yang muflis, orang yang bangkrut. Ketika hamba nanti akan menuju setelah ditimbang amal perbuatannya, kemudian ditentukan, oh iki amal apike luwih akeh, wis nang surga. Terus Kanjeng Nabi cerios sing dicegat niku lho Pak nggih. Sing dicegat kali tiang nuntut haknya. Dia ndak bisa ngasih, akhirnya pahalanya orang tadi diberikan kepada yang nuntut. Kata-kata ngantos telas sing nuntut tasik wonten. Akhirnya dosane sing nuntut diparingaken kepada yang dituntut. Niki wis putus asa wisan. Mau wis sangu ganjaran akeh, kate nang surga, saiki entek sik imbuhan dosa maneh. Otomatis karena sudah ndak bawa pahala, dia tetap masuk surga karena punya iman. Cuma harus mempertanggungjawabkan sing dosa-dosa niku wau riyin ten neraka. Kila ada satu pendapat bahwasannya ganjaran sabar didalakan Gusti Allah pas niku. Nggih. Apakah nantinya harus bertanggung jawabkan neraka dulu apa gak wis pancet nang surga, ojo kuatir. Sing dihitung mau sing ganjaran surga gurung tak tokno mbek Gusti Allah. Tak tokno saiki kon. Iki lho sing biar hisab. Ya. Ada pendapat pahala sabar dikeluarkan waktu itu, ada pendapat lain yang dikeluarkan bukan pahala sabar tapi pahala doa. Kita bendinten ndonga sing mboten dikabulno niku lho pinten. Nggih, niku sing ditokno kali Gusti Allah. Ini tak simpen niki. Eling ngamu ben tau njaluk ngene. Ya. Ben mari napa ben mantun salat. Allahumma rzuqna ziyarata Makkah wal Madinah. Allahumma yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna wat talabah wal jamaah ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli sana. Biasane ndonga niku kula. Allahumma rzuqna ya Allah berikan rezeki kepada kami, berikan kemudahan kepada kami. Ziarah Makkah wal Madinah untuk bisa ziarah Mekah, Madinah. Sing ping 3 wau kula tambahi sian wal jamaah sedaya jamaah kula Gusti. Wa thalaba sedaya santri alumni kula Gusti. Ziarah Makkah wal Madinah saged ziarah Mekah Madinah fi kulli sana ben taun Gusti. Nyuwun. Pentinten nyuwun. Walaupun yang terjadi sing ben taun Gus Afak mboten ngurus. Sing penting nyuwun. Niku sing ditabung, Pak. Ditokno pas kondisi napa mendesak mepet telas niku ada iki lho eling kon bendino ngene gak tak kei kon gak nyerah njaluk ae nggih Gusti lho iki lho tak kekno ya ada pendapat yang itu tapi salah satunya pendapat yang pahala sabar karena niku selama kita hidup di dunia monggo kita sami-sami berusaha untuk selalu sabar nggih kalau bahasane kalian Gus Afak sampun diterangaken panjenengan ibarat beliau menerjemahkan apa hadisnya Rasulullah orang hidup di dunia itu seperti orang yang nyebrang ya nyebrang kan nggak kudu sabar kapan kita apa nyebrang nunggu di tengah tola-tole mantun niku nerusaken perjalanan ini harus sabar karena memang ini adalah apa hidup dunia itu adalah hari-hari sabar ten akhirat mboten wonten sabar Pak nggih ten akhirat mboten sing mlebu surga nggih mboten sabar. Dalam artian gak wis tak rawon tok ae cukup mboten. Sak senenge, sak kerenteke dikekno wae engko kuwarken aku ndak gak ono kuwarken ten surga niku. Mboten ten sabar punan. Ya, bahasanya diterangkan ad-dunya ini adalah tempat sabar, sedangkan akhirat tempat jaza, tempat balasan. Sing ten surga nggih pun mboten tidak diperkenankan sabar, mboten sabar.
Terus sing ten akhir ten neraka nggih mboten saged sabar. Baik aku sabar dikepuki engko terus ana kortingan mboten wonten. Ya. Bahasa Al-Qur'an ketika seorang diadab ten neraka kata Allah mereka tidak akan sanggup ya menerima itu ketika kesakitan mereka betul-betul merasakan kesakitan. Nggih. Mboten wonten surga neraka mboten sabar. Makanya mumpung tasik tentunya monggo kita latihan sabar. Sabar dalam segala hal. Sabar dalam menghadapi ujian, cobaan, sabar dalam menghadapi musibah. Ngapunten ujian, cobaan, musibah tunggal. Sabar dalam melaksanakan ibadah. Sabar dalam menahan diri dari berbuat maksiat. Nggih. Diterangkan bahwasanya orang yang sabar menghadapi ujian, cobaan niku mendapatkan derajat niki mboten hitungan ganjaran, derajat niku tingkatan. Nggih. Semakin tinggi tingkatan, maka semakin besar peluang dia untuk berada ditempatkan ten surga Firdaus karena tempatnya paling tinggi. Ya, asal kita singgung surga Firdaus niku surga sing paling VIP, yang paling tinggi. Kalau surga Aden itu yang ada di tengah, surga sentral. Ngarani ngoten. Nggih. Sentral terus wonten sing ibarat njenengan tengah kota mantun niku nopo wis. Mboten saged dibayangaken lek surga niku pancen. Nggih, maksud dibayangaken wis lebih daripada itu karena Rasulullah ketika menggambarkan surga, memberitahukan surga koyo ngene. Cuma beliau juga menegaskan surga itu adalah satu tempat yang mala ainun ro'at wala udunun sami'at wala khotoro ala qalbi bashar. Surga itu adalah sesuatu tempat yang tidak pernah dilihat oleh mata. Sing tak delok waktu Isra Mi'raj niku namung napa ibarat yang damel perumahan sing wonten sing ten kotak kaca omaman alit napa? Paket napa? Maket. Sekedar maketnya saja. Nggih, jerone yo napa pun diterangaken lebih dari bahasane Rasulullah ngoten. Gak ono sing tau ndelok. Wala udunun samiat, gak ono sing tau krungu, wala khotoro ala qalbi bashar. Dikerentekno diangen-angen di hati surga paling ngene lebih daripada itu. Sik paling-paling tok. Nggih. Iki bahasane ngoten. Nah niki napa niku wau? Derajat ngapunten, badhe nyung derajat. Orang yang sabar menghadapi ujian, menghadapi cobaan, maka mendapatkan 300 derajat. Kalau mboten ngomong ganjaran sekali lagi, ngomong derajat, keterangan kitab masalah derajat. Salah sumi'ati darajah. 300 derajat. Orang yang sabar melaksanakan ibadah mendapatkan 600 derajat dan orang yang sabar menahan diri dari maksiat mendapatkan 900 derajat. Nggih. Paling berat ngapunten paling napa? Paling kathah sing menahan diri dari maksiat. Nggih. Karena kalau menghadapi ujian, cobaan, musibah sabar, masih tiyang kafir nggih sabar, Pak. Nggih. Masuk kewan nggih sabar nggih. Nggih. Kalau napa melakukan ibadah ini tiang-tiang sing iman. Nggih. Kalau menghindarkan diri, menahan diri dari berbuat maksiat, ini adalah orang-orang yang yakin, orang-orang yang ikhlas. Makanya niku monggo kita sami-sami sekali lagi sama-sama belajar menawi sabar melaksanakan ibadah niku kadang sik wonten embel-embel ganjarane. Oh aku lek ngene engko entuk sakmene, entuk iki nglakoni iki ganjarane padha mek ganjarane. Nggih. Napa contone? Napa wonten ganjaran sing kuwathah niku no. Saniki kajenge kurban, kasih musim kurban niki, Pak. Nggih. Ya napa Gus kalau dereng saged kurban, jangan khawatir. Nggih. Jenengan melakukan satu amalan, Anda bisa mendapatkan pahala lebih daripada orang yang sodakoh hewan. Diterangkan kanjeng Nabi dawuh kalau ngajenge sope kalau hadis ngajenge sope kata-katai. Engkau menunjukkan satu kebaikan, ya. Engkau menunjukkan kebaikan kepada seseorang, ya.
Ya apa ya apa ya berat ya berat. Wa tengah-tengah rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Ngoten kata-kata ngoten. Ya apa lu? Ngarepe ya apa? Pokok alal makna, ya maknanya engkau mengajak, engkau menunjukkan satu kebaikan kepada seseorang, kepada rojulan, seseorang wahidan kang siji, khairun, hal itu lebih baik laka untukmu daripada humurin naam, ngapunten, humurin naam. Apa? Hewan yang paling baik, hewan ternak yang paling baik. Ibarat ngapunten sakniki. Sing paling sae sing damel ngapunten cara daging ngoten nggih. Daging hewan napa Pak? Lek sapi napa? Sapi Kobe ya. Nggih. Gus Afak nate cerita sapi Kobe, sapi Jepang nih lho. Nggih. Kobe daerah-daerah di Jepang. Pinten regine sapi Kobe, mboten salah. Nggih, pokok sing awis sing napa? Untuk konsumsi, bukan sapi hias, bukan sapi konsumsi. Ya adanya di Pulau Kobe di Jepang sana. Gus Afan nanti cerios, aku tahu diajak mangan nang restoran, kudu dasian, kudu reservasi, kudu ngene dadakno. Ya Allah, tipis le sampe dagingnya cuwili iku lagane warang pirang juta no lek ten Indonesia. Lek gitu pecel lah entuk. Wis sak wakul ngene sak sampai sak bledake ta iki ngono iki. Niku. Itu masih lebih baik kata Rasulullah. Ya, itu napa niku wau nglampahi ibadah, tetapi menahan diri dari maksiat jauh lebih baik daripada itu. Maksudnya menahan diri dari maksiat ketika kita sudah ada kesempatan untuk maksiat. Gampangane ngeten, contone nggih, wis napa aku gak maksiat napa seumame. Maksiat napa Pak contone maksiat? Maksiat ngrasani ngene. Ngrasani iku dosa, maksiat. Wis aku gak ngrasani cuma meneng ndek tak turu ae. Mboten niku maksudnya. Kita sedang kumpul dengan orang banyak, kemudian pas ngomong-ngomong anu iko ngomong wong liya ngoten lho. Wis aja ngomong liyane, ngomong aku mbek sampean ae wis. Aja ngomong wong liya. Nggih, itu ngrasani itu. Lho temenanan, lho lah iya temenanan iku ngrasani. Nggih. Temenanan iku ngrasani. Sanjange sinten? Sange Kanjeng Nabi. Nggih. Rasulullah menegur sahabat, wala yahtab ba'dukum ba'du. Ojo hibah, ojo ngerasani. Walaupun itu benar ya Rasulullah, memang terjadi orang itu melakukan. Lho lah iya. Ngomongno sing bener iku ngerasani. Lek ngomongno sing salah iku fitnah jenenge malahan. Nggih. Lho memang gimana kula ngomong kali Ayub, Yub, Mas Sigit itu dadakno ngene. Ya. Mas Sigit mambengi iku nggae klambi putih, kupluk putih Yub. Cuma ndak ada Mas Sigit. Kalau ngomong kali Ayub tok. Nggih. Bener, buktine nggih kayak kupluk putih sedaya sak mriki ningali sedaya. Cuma saya ngomong di belakang Mas Sigit. Niku ngrasani. Gampangane ngoten. Lek kula ngomong nang Ayub klambi ireng Yub, fitnah berarti yang buktine putih kok. Ya. Jadi jangan dikatakan lu ngrasani ku ngomongno eleke wong, mboten. Mboten kudu eleke wong. Yang disebut ngerasani itu kita membicarakan sesuatu tentang orang lain yang jika orang lain mendengar apa yang kita ceritakan dia tidak seneng. Niku maksudnya ngerasani. Contoh walaupun itu kebaikan, seumpami nopo pun kita punya kawan punya jamaah, masya Allah, wong iku sregep. Lek bengi ngono lek salat iku sampai ono lek 100 rakaat ae. Lek wiritan la ilaha illallah ping 1000 iku sewengi iku. Nggih, seumpami lho nggih. Begitu saya sampaikan kepada orang lain yang kita bicarakan tadi ndak seneng. Ya. Terus negoro teng kula sampe, Gus sampean gak usah ngomong-ngomong ngono wis cukup sing ngeru sampean tok ae. Iku ae sampean ngeru gak sengaja. Asli tak simpen ambek aku mbek Gusti Allah tok iku. Ya, aku gak seneng lek sampean cerita-cerita nang wong liya. Saya khawatir takabur, saya khawatir riya, saya khawatir ujub, bangga dengan amal saya khawatir macam-macam. Bener, saya. Tapi kalau dia tidak suka ngene ku hibah. Seumpami ngoten. Lah kita sedang kumpul-kumpul, terus ada orang mau bicarakan orang lain, langsung kita negor, langsung kita berhenti, wis ndak wis ngomong liyane. Ya. Ngomong sing ono sing ketoke aku mbek sampean ae. Ngomong urusanku mbek urusane sampean. Gak usah ngomong wong liya.
Nggih. Niki maksudnya menahan diri dari maksiat ketika ada peluang untuk itu. Wis aku gak kate ndelok bojone wong aku. Ndek omah ya seumpami. Ndek omah. Kita pulang saking mriki ketinggal. Nggih, ketinggal, Pak sepeda ketinggal, wong wedok bojone wong. Terus jenengan mengalihkan pandangan. Gini ku maksudnya sabar. Nggih. Mboten ngalihno pandangan utawa dari jauh wis ketok ndek ngarep, lho iku apa? Katokan cekak iku semane ngono. Wong arek sepedaan katokan cekak saking tebih sret. Mas mengalihkan pandangan ten pundi sret. Mboten terus lek cedhek terus ditoleh, mboten sabar berarti. Mboten. Saking tebih wis ketok pisan terus tahan, menahan diri. Gini ku maksudnya sabar. Bukan dengan cara kita wis aku gak metu meneng tok merem tok mboten ngoten ya. Sangat besar pahala sabar ya. Makanya niku nggih monggo kita saestu-estu berusaha. Nggih niki diterangaken kados niku wau termasuk ketika kita dari tingkat yang paling bawah sabar menghadapi cobaan maupun ujian, kita bersabar dan mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Diterangkan kitab panjenengan niki dan catatan kaki yang halaman berikutnya, wa fil haditsi man istarja'a indal musibah ajarahullahu fiha. Barang siapa yang mengucapkan istirja, mengucapkan innalillah wa inna ilaihi roji'un ketika mendapatkan musibah, ajarahullahu fiha, maka Allah akan memberikan pahala atas musibah tersebut. Wa akhlafa, dan Allah akan mengganti alaihi terhadap orang tersebut khairon kepada yang lebih baik. Termasuk ketika kita mendapatkan musibah secara umum, selain bacaan inna lillahi wa inna ilaihi roji'un, juga ada redaksi doa yang diajarkan, ungkapan yang diajarkan oleh Rasulullah, Allahumma jurni fiha wakhluf li khairon minha. Yang artinya ya Allah, setelah innalillah wa inna ilaihi rajiun, Allahumma jurni, ya Allah berikan pahala, berikan balasan yang baik padaku fiha terhadap musibah tersebut, wakhluf, dan gantilah untukku khairon, yang lebih baik darinya. Jenengan mboten apal arape dieling-eling wis pokok intine ngoten, secara makna ngoten. Kita mendapatkan musibah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, ya Allah mugi-mugi jenengan paringi ganjaran atas kesabaran musibah ini dan semoga engkau ganti dengan yang lebih baik. Nggih. Hadis niku diriwayatkan kalian istrinya Rasulullah, Ummu Salamah. Ya, ada salah satu istrinya Rasulullah yang bernama Ummu Salamah, ketika beliau ditinggal oleh suaminya Abu Salamah, ingat akan ucapan Rasulullah niku wau. Mantun niku ndonga ngoten, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma jurni fiha, ya Allah berikan pahala kepadaku atas musibah, atas sabar menghadapi musibah ini, dan gantilah dengan yang lebih baik dari musibah tersebut. Mantun sanjang ngoten terus mikir, sapa ya sing luwih apik teko bojoku Abu Salamah, sapa bojoku Masya Allah ahli ibadah, ahli berjuang, ahli. Tapi beliau yakin. Tidak lama kemudian setelah masa iddah, Kanjeng Nabi marani menyampaikan bulai sungkawa, bertakziah, mantun niku ngelamar. Pikire ngelamar damar sahabat lintu. Pikire Sayyidah Ummu Salamah. Saman gelem dirabekno nggih kersa Nabi sami'na wa ata'na napa pun sak kersane jenengan kula manut panjenengan. Ya, ngono. Angsal sinten Kanjeng Nabi? Oleh aku. Asal Kanjeng Nabi, Pak. Sang niku terus eling. Oh, ya iki, wakhluf li khairon minha iku ya iki. Nggih. Saya mendapatkan orang yang lebih baik dari suami saya yang dulu sapa? Kanjeng Nabi, jelas luwih apik nemen niki. Salah satunya niku. Ya kita juga meminta seperti itu. Niku hadisnya ngoten. Wa fihi, dan diterangkan anna misbahan Nabi sallallahu alaihi wasallam tufi'a. Suatu hari lampu yang ada di rumahnya Rasulullah mati. Fastarja'a, kemudian Rasulullah mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi roji'un. Faqalat Aisyatu, Sayyidah Aisyah menjawab, innama hadza misbah, niki namung lampu Kanjeng Nabi. Saged bangaken piyambak nggih. Nggih, lampune mati. Innalillahi. Buya singen kan sering nyinggung ngoten. Nggih. Sama lampune mati,
Ojo lu. Begitu murup lah. Makane lho lak lolok terus sama sing ane lu lah. Ngono ki. Mati jelek. Innalillahi wa inna rajiun. Murup jelek. Alhamdulillah. Lu lak genah luwe apik timbange lu lah. Ini wonten niki lho dalile wonten. Ya. Lampu di rumah Rasulullah mati, maka Rasulullah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niki lek tiyang mboten ngaji, mboten sadar, kene moro-moro lampu innalillahi. Sapa Pak sing mati? Lampu iki lho lampu. Ini lampu. Kata Sayyidah Aisyah, lho niki namung lampu Kanjeng Nabi. Maka faqala sallallahu alaihi wasallam kullu masa al mu'mina fahuwa musibah. Setiap hal yang buruk bagi orang mukmin fahuwa musibah, itu namanya musibah. Nggih. Dalam riwayat lain kullu syai'in yusiul mu'min. Redaksinya ngoten. Setiap sesuatu yang menyakiti atau tidak mengenakkan kepada orang mukmin fahuwa musibah kata Rasulullah. Sembarang. Jenengan mangan, nggih. Mangan ternyata ngapunten segone wonten sing atos seumpamane. Gak ngenakno, bagi jenengan mboten ngenakno. Nggih. Yen niku musibah punan. Ya. Atau mungkin nopo Pak jenengan kayak no wedang Bu, kayak no kopi nang diombe cek pahit men gulane entek Pak. Niku musibah bagi jenengan. Nggih. Terus jenengan sabar atau dengan istirja niki wau mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wonten nilainya, ada pahalanya. Sabar niku wau. Mangke saged dengan kiasaken piyambak, kiaskan itu digambarkan, disamakan sendiri, dikembangkan sabar yang ibadah dan sabar napa niku menahan diri dari maksiat niki bahasane sing sabar musibah riyen sing tahap paling rendah. Dalam keterangan lain Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten wasobru diaun. Sabar itu merupakan cahaya, sabar itu merupakan sinar yang menerangi hati manusia. Seperti halnya dosa itu bisa menggelapkan hati, maka sabar bisa menerangi hati. Dan sekali lagi kalau kita kembalikan kepada Quran surat Az-Zumar ayat 10, keterangan niki saged dengan cek tentang kitab tafsir ya, tafsir surat Az-Zumar ayat 10 niku wau. Keterangan-keterangan yang berhubungan dengan fadilah sabar. Ngantos wonten keterangan ngeten. Sinten mawon ya. Barang siapa melewati satu pasar kemudian menginginkan sesuatu dan dia tidak mampu. Kita mlebet pasar karep dengan barang sing wonten di pasar tapi kita tidak mampu beli. Ya. Terus wahtasa bau atau sabar, wastobaro. Kemudian dia bersabar, ya. Maka dia mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah. Dalam keterangan lain, luwih nemen malih niki, Pak. Kersane jangan semangat sabar. Tanaffusu fakirin duna syahwatin la yaqdiru alaiha afdalu min ibadati honiyin alfa amin. Ambeane wong fakir, ambeane tiang sing mboten gadah duna syahwatin ai amama syahwatin, di hadapan sesuatu yang diinginkan, wala yakdir alaiha, dan dia tidak mampu mendapatkan apa yang diinginkan itu. Keterangan niku afdalu, lebih baik daripada min ibadati honiyin, ibadahe wong soge alfa amin 1000 tahun. Punah genah punan. Ganjarane sabar genah. Nggih. Jenengan pingin mangan nopo, ketok gambar panganan, mbek kelus dodo gak duwe dhuwit. Ambane niki tanafus niki. Kapan mangan kaya kono ya? Nggih. Ngoten tok niku luwih apik timbangane ibadahe wong sugih 1000 tahun. 1000 tahun lho Pak, mboten setahun lho. Kan saged bayangaken. Berapa sering kita ngelus dodo kalian delok apa? Ngoten tok. Menahan diri niku. Makanya kenapa Allah sampai mengatakan yuwaffas sabiruna ajrohum bihoiri hisab. Makanya nggih pun bismillah pun. Kalau memang kita
napa nggih nyuwun saestu-estu selain berusaha juga minta kepada Allah agar kita diberi kesabaran. Dengan cara seperti itu, apakah dengan napa istirja, mengucapkan innalillah, meminta kepada Allah diberi pahala yang besar atas sabar musibah niku wau, sambil memohon kebaikan, memohon napa yang lebih baik darinya kalau kita kehilangan atau bagaimana, atau menawi kita mboten saged ngempet, dalam artian kita pun ngelus dodo kali ambakan gede niku tapi sik wonten keinginan nggih. Allah SWT mengajarkan kepada kita satu doa pun surat Al-Kahfi no. Masya Allahu la quwata illa billah. Masya Allah la quwata illa billah. Ketika kita menginginkan sesuatu, nemen kepingin tapi berat untuk mendapatkannya, maka kita hendaknya mengucapkan Masya Allah la quwata illa billah. Jenengan wangsul saking mriki pinten-pinten tahun pancet sepedaan, tok sepeda nggih sepeda niku balik-balik mogok ketok mobil langsung jenengan Masya Allah la quwata illa billah. Selamat ngajenge jenengan Masya Allah la quwata illa billah. Masya Allah. Lu wonten nilainya. Ada nilai ganjarannya, ada peluang untuk mendapatkan yang lebih baik darinya. Niku bahasa surat Al-Kahfi ngoten yang kita nggih ten kitab Jawahir Lu'lu'iyah niku kula supe asmane ulama nggih. Beliau sanjang aku heran nang wong-wong Islam iku mau kenapa dia masih napa enggan. Kenapa dia enggan melakukan kebaikan? Kenapa napa namanya? Ketika tertimpa sesuatu dia tidak melakukan apa yang sudah diajarkan oleh Allah. Bahasan kita di pengajian yang lalu obate wedi. Kan ngoten nah. Ketika kita takut, khawatir, maos hasbunallah wa ni'mal wakil. Aku heran orang Islam sik wedi, khawatir, heran aku. Padahal di Quran wis ono hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya. Saya heran bagaimana orang Islam itu menginginkan sesuatu yang tidak bisa diarahi kemudian dia sumpek. Lapa kok sik sumpek kae? Padahal di Quran ada niku wau, ada Masya Allah la quwata illa billah. Saya heran melihat orang Islam kok sedih, susah, sumpek. Padahal dalam Al-Quran ada la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat dzalimin. Niku obate sumpek Pak. Obate wedi hasbunallah wa ni'mal wakil. Obate susah, obate sumpek la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Obatnya ketika kita menginginkan sesuatu dan kita sulit untuk mendapatkannya, Masya Allah la quwata illa billah. Salah satunya niku wau sekedap kula cekaken jenengan. Jawabane Gusti Allah langsung. Surat Taubah. La ilaha illa anta. Quran surat At-Taubah. Ayat piro? Ayat piro Luk? Subhanaka la ilaha illa anta Quran surat Al-Anbiya kok surat At-Taubah. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna allan naqdiru alaihi. Wa dhannuni Nabiullah Yunus idh dhahaba mughadiban, ketika dia pergi mughadiban dengan perasaan jengkel. Fadhanna, dia menyangka allan naqdiru alaihi, kami Allah tidak mampu untuk memberikan yang terbaik untuknya. Fanada, maka beliau memanggil fit dhulumati, dalam kegelapan perut ikan, kegelapan malam, kegelapan dasar laut. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Tiada Tuhan selain Engkau ya Allah, subhanaka maha suci Engkau ya Allah, inni sesungguhnya aku kuntu nggih kula niki Gusti minadz dzalimin, termasuk golongan orang-orang yang dolim. Maka ayat Quran surat Al-Anbiya 87, di ayat 88 Allah langsung menjawab fastajabna lahu. Iya Nabi Yunus, fastajabna, iya saya dengar,
saya ijabahi lahu untuknya, wa najjainahu minal ghammi, dan aku selamatkan dia minal ghammi dari sumpek, dari sedih. Ngan ningali kamus bahasa Arab model nomor gham niku artinya susah. Sumpek. Berarti obatnya sumpek niku. Oh langsung dijawab kali Gusti Allah. Napa sih sing gare sumpek? Oh perut sing gare sumpek, Bro. Niki wesi-wesi mundak larang sakniki aluminium. Wiritono la ilaha illa anta. Allah yang akan ngilangi sumpek. Nggih. Kita ndak tahu. Ini namun sekedar gambaran mawon, sekedar gambaran. Mboten mesti kudu ngeten mboten. Namun sekedar gambaran untuk memudahkan pemahaman kita mawon. Contoh seumpama ngoten. Sing sirot sing ngelas niki sumpek ku sakniki ku wesi-wesi larang male kate diundakno ya apa kate bahane di apa rot sing ketebelale dikurangi nggih dipaido mbek pelanggan apa sik tas digawe langsung cuklek iki ya apa iki ya napa sumpek lo mikir wesi niki seumpama wiritan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Maka bahasanya Allah fastajabna lahu, tarungokno rot tarungokno wa najjainahu minal hom, aku selamatkan dia dari kesumpekannya. Apa sing gare sumpek? Mikir wesi niku nggih kirangan moro-moro bae terus ono tiang sing kulaan lawas terus sampean sik anu sik ngelas lho iya anu lho iki lho ono barang lawas iki gak payu-payu sampean tuku po wis murah-murahane gak apa-apa lho lah iki entuk barang apik. Kan saged mawon. Niki dalam ngapunten niki dalam pikiran kula nggih, dalam penggambaran mawon. Allah lebih mampu untuk itu, Pak. Nggih. Niki sing pikiran kula sing kula terangaken jenengan niki wau niki namung gambaran kecil. Allah lebih bisa daripada itu. Niki namung contoh, iku barang lawas niku namung contoh kecil. Gusti Allah langkung mampu. Bahasane Gusti Allah wa najjainahu minal ghammi. Saya selamatkan dia dari kesumpekannya. Aku hilangkan dia dari kesedihannya, wa kadzalika nunjil mukminin, dan seperti itulah nunji, aku selamatkan al mukminina, orang-orang yang beriman. Sakniki diwangsulaken kita malih. Kinten-kinten kita iman napa mboten mek ngoten tok. Iman itu artinya percaya kepada Allah, yakin kepada Allah. Monggo mangkane niku kita latihan sami-sami hubungannya kali niki wau sedaya masalah kesabaran. Mek ngoten tok lho, mek ngelus dodo mek ambekan tok. Oh, ngono tok ganjarane gedhe tatakno. Nggih sedaya lek dielmoni nggih sekeco. Nggih. Mangkane niku nggih pun bismillah di sisa usia kita masing-masing kita saestu-estu meyakinkan diri kita iki sing ndek donya aku kudu sabar. Sing ndek donya kudu sabar. Ya, kita akan mendapatkan apa yang sudah dijanjikan oleh Allah nanti tempatnya di akhirat. Dunia niki tempatnya sabar, dan itu tadi apapun yang didapatkan sampai barang sekecil apapun yang enggak ngenakkan kita itu musibah, dan hendaknya kita bersabar dan kita yakin akan balasan kesabaran tersebut dengan cara niku wau istirja, dengan minta kepada Allah agar diberikan yang lebih baik saking niku wau sedaya. Menawi mekaten ingkang saged kula sampaikan pada pertemuan malam hari ini, semoga ada guna dan manfaatnya. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya kana wa ya kana sayyidina sallallahu alaihi wasallam amin ususan ila man jitama'a nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Ahmad Sayyidah lana wa ya Muhammad kamal fawzi syifa'un ala ususan wa khususan ila almarhum Abah Yai Ali Fatah wa sulihim wa furuhim wa dhabil haqqi ala majma'in wa la ahlillah wa rijalillah wa awliya illa fi zambal wa furat wal aqdar wal ma'ala wal baqi wa fi jamil alam bariha fi masyarikil ardi wa qariba wa la hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi tsana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idza radit walakal hamdu ba'da ridha. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wal mursalin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin hatta tarithal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warithin. Allahumma asib bi mahdi fadlika wa juhdika wa karamika thawaba ma qara'na minal qur'anil azim wa ma qulnahu min qawli la ilaha illallah wa ma qulnahu min qawli subhanallah wa bihamdihi wa ma shallaina ala habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah. Nuqaddimu thawaba dzalika ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin, thumma ila arwahi kafati ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in wa ahli baitihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in, khususan minhum sayyidina al-imam al-muhajir ilallah Ahmad bin Isa wal habib Ubaidillah bin Ahmad wa sayyidina al-ustadil a'zam al-faqih muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi wa sayyidina Muhammad bin Ali maulad Dawilah wa ibnihil muqaddam ats-tsani Asy-Syaikh Abdurrahman bin Muhammad As-Saggaf wal Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Idrus wa ibnihil Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus Al-Adani wa sayyidina al-imam Fahil Wujud Asy-Syaikh Abu Bakar bin Salim wa akhi Aqil bin Salim wal Habib Ahmad bin Muhammad Al-Habsyi sahib Syu'aib wal Habib Abdurrahman bin Muhammad Al-Jufri maula Arish wal Habib Yusuf bin Abid Al-Hasni, thumma ila ruhi qutbil anfas Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Atas wa Syekh Ali bin Abdullah Baros, thumma ila ruhi sayyidina al-imam qutbil irsyad wa husul bilad wal ibad Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad wa usulihi wa furu'ihi wa sayyidina al-imam Al-Arif billah Atkubil Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi wa usulihi wa furu'ihi wa talamidatihi, thumma ila ruhi sayyidina al-imam Al-Qutbil Habib Abi Bakar bin Muhammad As-Saggaf wa usulihi wa furu'ihi, thumma ila arwahi kafati awliya'il kauni ajma'in aynama kanu wa kanat arwahuhum, thumma ila ruhi man ijtama'na hahuna min ajlika wa sababi almarhum Kiai Haji Ali Fatah wa uzuli wa furu'i wal muntasibina ilaihi ajma'in khassah, thumma ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah awsilillahumma thawaba dzalika minna ilaihim waj'alhu nuran yas'a wa yatala'la'u baina aydihim waj'alhu hijaban lahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa ishtira'an lahum minan nar wa ballighum bihi minal firdausi a'la manaziliha waktub lahum bihi minas thawabi jazalahu wa awfaroh wa thakil bihi mawazinahum minal hasanat wa ufir lahum bihi jami'ad dhunubi was sayyiat warfa'hum bihi indaka ila a'lad darajat wa akhlufhum fi awladihim wa man intasaba ilaihim bil khilafatil hasanah wal aqibis sholih. Allahumma adkhil fi kuburihim ar-rawha war rayhan wal fushata wal aman wal afwa war ridwan ya hannanu ya mannan ya man idza su'ila a'ta wa idza stu'ina an. Allahumma arham tadarru'ana wajbur inkisarona waqbal du'aana wakhtim bisolihati a'malana wa a'marona wa alal imani wal islami jami'an tawaffana wa anta radin anna wa la tuhyina Allahumma fi ghaflah wa la ta'khudna ala hirrah waj'al akhira kalamina minad dunya inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahyina 'alaiha ya hayyu wa amitna 'alaiha ya mumit wa ba'atsna 'alaiha ya ba'its wanfa'na warfa'na biha yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana Allahumma
اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا يا أرحم الراحمين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل لنا حفظ العلوم وهب لنا واسعات الفهم بجاه نبيك المعصوم صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العلم اللدني والمشرب الصافي الهني وهاب يا غني ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعمل لا يرفع وعين لا تدمع ونفس لا تشبع ودعوة لا يستجاب لها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا علما نافعا والأمل الخالص والمقبول حسن التعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم لا تدع في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين اللهم ارزقنا زيارة مكة والمدينة يا الله اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة اللهم ارزقنا والجماعة والطلبة زيارة مكة والمدينة في كل سنة يا الله اللهم ارزقنا توبة نصوحا تزكنا بها قلبا وجسما وروحا واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجالنا قول لا إله إلا الله محققين بحقائقها يا رب يا غوث يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بالقبول سر الفاتحة. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.